Nos ta drenta siman kultural unda ku Aruba henter ta kla pa selebrá nos himno i bandera. Tin diferente aktividatnan tur rònt di nos isla inkluyendo vários proyektonan na skol. Wèl, den fin di siman ya kaba inisiá eksposishonnan di trabounan hasí pa selebrá e dia speshal aki riba nos isla. Nos tabata presente na Dizas Preschool unda ku nan proyekto e aña aki tabata kasnan típiko di Aruba. Importancia pa traspasa historia di Aruba y especialmente na nos chikitonan cu ta e futuro di mañan. Awe nos ta na Disa Preschool na unda cu den un forma unico nan a pasa un tiki di historia di Aruba. Aruba, a a e ta chikito, o o Aruba, a a e ta chikito, o o Asina nace, asina crece. Aruba! De skina ariba tin un strea, kòrá i blanko, kòrá i blanko. Bou di dje, dos tres pihé, rònt di dje, tur kos ta blou. Esei ta nos bandera, Aruba dushi tera. Esei ta nos bandera, Aruba dushi tera. E idea ta pa nos trece e cultura di nos den e muchanan. Nos ta haciendo esaki dos aña caba tras di otro, tres aña tras di otro. Cada biaha nos ta coge un topico otro. E prome biaha nos a haci nos monumentonan. E aña pasa nos a haci e bandera y e aña aki ta Arubaanse Huis, tipiconan casnan bieunan di antes di Aruba. E idea ta pa e muchanan crece cu nos cultura y pa cu famia, den famia nan ta siña traha hunto, e ta manera un union y na scol e ta un great pa cuak tur e bunita detayenan cu nan ta pone tempo cu e muchanan aden. Famianan mester a crea un cas tipico di Aruba usando nan imaginacion, cual e resultado ta impresionante. Muchanan sumamente orguyoso di nan proyecto. Sadie, esaki ta di bo? Ki a traha ku bo, Sadie? Mami ku Sadie, anto ki Sadie a hasi? Sadie a pega? Si, ki bo a pega? Hel? Ah, bo a pega e hel, hopi bon. Anto kua mami a pega? Tur e otronan? Hel tambe. I papi? Papi tambe a pone? Pakiko a skohe e kas di Aruba e aña aki? Nos a skohe kas di Aruba pasobra dor ku pa nos siña e muchanan kon antes nos ta biba den kas. Awor ke nan e kasnan ta asina moderno, anto bra di chik nos a siña nan den siman kon e kasnan mustra nan, anto pia potret kesenan, anto dor esei nos a bin den kas i ya nos a hasi monumentonan kaba. Komo invitado speshal un baluarte di Nort pa kompartí un tiki di nos historia ku e muchanan. Nos a invitá Titi dor ku Titi ta biba ainda den un kas model Arubaanse huis, anto era e mas aserk'é pa un tres di e lo kier bira nos invitado speshal, e por duna un deklarashon kon e kasnan tabata antes paden eseinan, anto era el a akseptá di biaha. I e sorpresa ta ku ta tin un mayor a traha su kas. Ke me ora el a yega akinan, sin ku ami mes sa, e mayor a bisa mi, Sa juffrouw Shereg, nat e kas di Titi m'a bai saka potret skondí skondí. Anto brom yega akinan, haya Titi sintá. Anto e kas a gana tambe pa kolmo. Proyektonan úniko na unda ku miembronan di famia huntu ku e muchanan a traha e kasnan típiko di Aruba aki. Un eksposishon ku sigur lo no keda akinan so. Awe señora Titi konta nos e eksposishon aki naturalmente ta uno impreshonante, masha bunita mes e trabou ku tur e famianan di e muchanan a hasi. Nos tin entendí ku e eksposishon no ta bai keda solamente na skol, ku señora Titi ta bai hib'el e sentro di bario nort? Ami mi kier a puntra e algun hende na e direktiva ku nos por a pone un dia ayanan pasobra e ta un kos hopi bunita ku e hende por a bin wak. Hopi bunita. Señora Titi ta haña ku ta importante pa eduká nos muchanan riba e historia? Sí, sí, pasobra nan ta siña den buki kuenta di di e ta koña mi hòmber ku hòrta e vlot ei Piet Hein, esei un ta interesá nos awoki, e tempu nos tur a siña, nos ta konten nos sabi, pero awor ta interesá nos, nos mester sa e historia di nos Aruba. I kon nos antepasadonan tau ta biba. Ok, tin ta ta biba hopi bon. Tin menos bon y tin ta tin poco probesa. Pero tur cosa ta bay hopi bunita. Sigur cu si. Aruba dushi tera. Hisa bo bandera. Aru. Ya no nos ta keda. Sigur un bunita proyecto y naturalmente cu muchanan ta siña masha hopi mes di nan juffrouwnan na school. Cualkier interesado pa expone e casnan tipico aki por tuma contacto cu juffrouw Shorel na numero di telefon 592 0303. Amo bo a pari mayor bira arquitecto amo. Traha manket completo. Sigur no. Sí, wak si bo dedo pega Hopi cu bon lei. trabou no. No. No, pero Pero bonito, locual cu ta bonito. interesante tambe ta e versosnan cu nos a pasa den e reportahe Sí. akinanan. Ta composicion propio di e juffrouwnan no. Ta Hopi basha bon. talento Y tin ta na e ta scola ta aki. preschool no, dus Sí, ta mucha muchanan di hopi un aña pa jong, cuater nan ta corda aña. con aki Sigur cu hopi sí. hopi hopi bon. Tremendo trabou.